Rêz û silav hevalên hêja. Hevalên hêja heke xwedê hez kezim dest bi xelekeke dî keyin ji kursê fêrkariya li ser babetên girêdayî Pythonê ve û heke xwedê hez ketin li vê xelekê de em dihên seh keyne corekê pisyara ku ev corê pisyara dubare dibîtin ku pêk têtin ji babetê meselen bêjin module li gel function e yanî her du babet dibînin nimûne pêk ve mina înayî û her wisa pêk têtin mesela loop li nav de hey û gelek yanî ew mesaîlê berî nûke me wergirtin teqrîben hemî nav de yê teyîn. Berê xwe bideyne pisyarê ka pisyar çi dibêjtin û dihên sehkênê pêk ve ka di çawa hel bîtin. Berê xwe bidişte te dibêjtin in Python language create module module call it digit sum yani tu di modulekî çêkey call it digit sum divê tu ji bîr nekî ku li vêrê de dot python yani dot py tu dê li ser zêde key. Piştî dibêje inside the module li daxilî vê modulê de create a function yani functionekî tu dê daxilî vê modulê de çêkey. Name it ds yani muxteserê digit sum. This function will receives a number from the main. Ev مثلا ev ev functiona heke li daxilî vê modulê de dê jimarekê ji main wergirîtin. The vêrê ev ez zêne taban çi dibit îngilîziya wê ne hinde qewî bitin jî çika min nivîsayî. İşte the then return the summation of the digit from the zero until the entered number. Yani piştî hingê dê şûlê vê functionê çi bîtin? Dê jimara digita hesab ketin ji sifrê heta ku ka çi reqem hatiye daxil kirin. Û piştî hingê çi daye te? Bişte te bişte te for example if the user entered for eger user hat çar daxil kir will return 10 bu bu çi dê 10 zivrîn heke mesela userî çar daxil kir as wekî mesela heke te 10 da te, te çar daxil kir bername ji dê hesab ketin êk eve êk û du eve sê û piştî hingê sê li gel sê eve çend şeş û piştî hingê şeş li gel çar eve dê 10 zivrîn yani kewate ev digite hemî hatine kom kirin li ser êk dumayîkê reqem 10 bitinê dibûme zivrîn yani em bijîne sum of digit e ev pisyara heke bîra min bêjim me li nav C sharp û C plus her du jî de me behs kiribû lê li vêrê fikre ew e ku tu çawa yani wekî li dê sîxa pisyarê çi yani fikra pisyarê xwe ne hinde giring e bes çawa tu dê module çêkey çawa dê ew dî functionê çêkey çawa function dê wergirît fikra functionê çawa ye berê xwe bidê berî hemiyê ez dihêm çikem berî hemiyê ez dihêm الفيري ده فانكشن بخو حاضر كم درست كم چه كم تنفيذ كم اگر مدي يا درستش نيدي بمن ناف موجله ده وش نيدي گازي كمي ده باش الفيري ده ام ده هين که بس فانكشن چكين ام ده موجل هيلي نبا موجل ده ميند بو حتى جاري ام تأكيد بن كو در انجام درست درد كبيدن بري خب ده گوت من فانكشن که چه ناوی چه بیتن دی اس باره بري خب ده بسیاره يقول تا فانكشن ده هاويتن ناوی دی اس باش او دی اس ما چه يقول تا اف function will receive مثلا رقمك ورقريتنش يوزري اذا لازم argument هبيتن مثلا نافي في الارجومنتي مثلا مشين بكينا last تمام پشتی هنگه اف function دي چه کاری کتن اف function دي چه کاری طبعا دي جماره که ورگریتن و اف جماره دش کی ویتن اش کیبوردی دي هیتن اذا كا ام بين اوي جماره جي اش کیبوردی داخل كين مثلا بونمونه ام بجني ده بونمونه x یکسانه بشتشت یکسانه ب input هاوسا في شوازي والفيري ده مثلا بجني ده enter enter مثلا any number also هر جماره که هبیتن داخل که باشه پشتینگی از دی چکم من جهه في پارامتری السري هلا خالي argument هي كود استقبال في پارامتری كتن پارامتری مش دشته اوه last اذا دهم الفيري بجمده دي اس هاوسا و الفيري دي بجمده بو من اكس فريقه نوکا جماره جماره هوا یوزری داخل کرد پشتینگی هات وەکو پارامتر هات دانان الناف دی اس ده هات ورده argument ێکی هێویە کو استقبالی بکات نوکە ئەوی argument ی استقبالی کرد باشە user ی چه داخل کردیە user ی بۆ من string ێک داخل کرد چونکە تو زانی زمانی پایتۆنە زمانی C sharp ە هەر تشتێکی دش کیبۆردی داخل کەی string ە وەختی تو بیاد ناف programming خود اشنی رو جۆرێوی تهدید کەی اذا ام دي شين چ بيجين ام دي هين بيجين ده مشوله ب string نينه ام دي تعامل القال ارقام كاين اذا ادفيد ام data type اوی پارامتری اوی هکو هاتی داخلی argument last بویی که هشتا string الفيري ادفيد ام data type بگهورين اذا data type دي چا هيدا بدل كن بيجي k یکسانه ب integer طبعا function integer دي فكيل ناف ده دينويسي last نوكا قيمتها last کو string بو. Hate xezinkirin nav key de wekû integer. Îde nûke li vêrê reqem 4 em bêjin gihişte nav key de. Baş e. Piştî hingê ez dê hewceyî çi bim piştî hingê? Berê xwe bide pirsîharê ez dê hewceyî mutexeyirekî bibim, mexzenekî bibim ku ez reqema tê de xezin kem bixwe. Cara yekê sifir e, dîfre dibite êk, dîfre du jî dihête ser dibite sê, sê diçite ser sê dibite şeş, şeş diçite ser çar dibite deh. Wasa. Îden tu çi bijî sum meselen yeksan e bi êk an jî bi sifir her du haleta jî dirust e. Baş e. Nûke li virê li virê ez dişêm çi bêjimê de ez bêjimê de for hewasa vî şêwazî û x in çi bîtin x in ez dibêjimê last yan jî ewê dî dibêjimê de mesela for x in mesela tu şê bêjê de last dirist e dê hinde cara dubare bîtin tu çi bi destê xwe jî rêncî binivîsî em dê bi destê xwe rêncê nivîsin da bitir bi me wadih bidîtin berê xwe bidin rênc Awa vî şêwazî. Rênca min çi tişt e? Teban ew reqem ewa heku user daxil diketin. Eve diş kî ve daxil bîtin? Dê iş sifrê de daxil bîtin. Yanî meselen cara yekê meselen dê daxil ketin. Me nevê tiş sifrê de bîtin. Meselen dûma yekê dê yekê jê kêm kê. Bo nimûne ez bêjim de bo min iş êk de dest pê ke tamam. Piştî hingê teban heke min ji êk de dest pê kir lazim e paşî êkê li ser key zêde kem. Ji evê ji bêr nekin. Piştî hingê heta kengê dê berdewam bîtin? Dê berdewam bîtin heta ku ew jimara heku user daxil kirî. Jimara user daxil kirî çend e? K ye. Îden di hêl vêrê nivîsî K. Baş e. Piştî hingê dê çend çende zêde bît? Careke dî dibêje dê êk êke zêde bît. Bila eve carê sifir bîtin heta error peyda dibe şinî dê hêmê laç bikin da em bizanibin. Barê xwe bidê. Nûkes hat me xwarê. Il vêrê de dê çi kar hête encamdan? Karê heke tête encamdan bi tenê ew reqema heke li nav sum de Dê her car zaiden x bîtin. Îden dibêje de sum yeksane eb sum zaiden çi tişt zaiden x. Û piştî hingê dê çi key? Piştî hingê tu dê ji forê derkevî yanî dibê backspace dagirî û dibêje de return. Asa vî şêwazî. Return çi tişt? Return sum. Qîmeta sum bo min bizorîne. Baş, hinek ez bên vî bernamecî tenfîz kim, piştî te enter any number bo min ez çar daxil kim. Enter kem, berê xwe bidê dibêjte min şeş. Boçî dibêjte min şeş? Çunke me got ew reqem yanî nagehite evel vêrê yeksan li gel de nîne. Wesa texeyel bike ku yeksan li gel de nîne û faydeke min ji sifrê nîne. Teban bi xwe çi ji ma re bîtin baştir ew bû min ji êk de dest pê kir. Lê madem me ji êk de dest pê kir em dê çi keyin em dê hên li vêrê bijde key yeksan e bi key zaîden êk aha wesa û berê xwe bidê heke nûke ez bêm careke dî tenfîz kem meselen bijmê de çar Dibişte min çend netîce? Dibişte min netîce deh e. Kewate ev bernamece î durist e, çu mişkîle me tê de nîne. Yanî fikra nazarî ew e, bere bizivire fikra nazarî, di cita êkê zaîden du ev e sê. Piştî hingê sê zaîden sê ev e şeş. Piştî hingê zaîden çar ev e bû deh. Ev e fikra nazarî ye û me zanî ku çawa pisyar hate helkirin. Baş e, nûke heko pisyar hate helkirin. Ye bi zehmet e ku ez bikim et nav mocilekî de? Nexêr, çi zehmetek tê de nîne. Ez dê nûke hême bi kul sihûle bim. Evê fikra bernamecî hemiyê hewasa kat kim. Ji vêrê kat kim. Û dê me faylê serekî dibijimê de new û li vêrê de bijimê de me text faylekê hey û dihêm el vêrê paste kem û dihêm bijimê de save. Save dê bi çi navî xezin kem? Lazim e ev vî navî bite xezin kir. Digit sum. Çunke derece li ser e. Got tu vî navî xezin nekî mamosta derecê nade te. Berê xwe dide rînê el vêrê û dot PY me got divê tu ji bîr nekey. Îden nika li vêrê ez dê vî ok kim. Piştî hingê bijimê save. Ev e nika me save kir û dihê me di nav faylê serekî de careke bijimê de import awasa vî şêwazî û çi tişt navê faylê me çi tişt e digit sum e ev ê me digit sum jî li vêrê danave. Baş e çi dimîn te li wêrê? Dimîn te li wêrê bes ez digit sum li vêrê zêde kem dot ds wasa vî şêwazî. Ez bêm careke dî run kem. Taban bişte min enter nuke ihtimal ev netîce qedîme ha. Ji bîr neke ihtimal ev netîce qedîme tenfîz diket bû te bû. Çunke berî nuke bernamec li vêrê bû min kar li ser dikir. Ez dihêm clear kem da heke errorek hebêt min divêt errora min diyar ketin erz ketin. Berê xwe bidê bila ve biçîtin. Restart bîtin. Heku restart bû ve hêşta eh. Şnî dihêm run kem berê xwe bişte min reqem ke daxil kem mesela reqem 4 daxil kem fiilen netîce bû min durust hat û eve cewaba Nimûneyî ya evê pisyarê hemî ye. Ev e cewaba nimûneyî ya vê pisyarê. Taban ne bes dil ser reqem meselen dehê tenfîz bîtin. Helbet her reqemeke tu daxil kî divê durist bînîtin. Mesela bo nimûne nukem bijnê de sê me daxil kir. Li vêrê de heke te sê daxil kirî tu dê çî heta heddê sê. Êk zaîden du ew sê. Sê zaîden sê ew e bû şeş xelas tu dê rawestî çunke te sê ya daxil kirî. Baş e, heke tu reqemeke dî jî daxil kî, helbet ev netîce hemî dê her wek xwe hêne daxilkirin bê çi îşkal. Ev bû cewaba nemûzecî ya vê pisyarê. Heta xeleka bê heke xwedê hez ketin. Eger me pisyareke dîtir girêdayî modul ve hebîtin em dê hên behs keyn û eger nebîtin jî em dê mihawelê keyn ew babetê li dîf re meselen babetê open file e, babetê array e, babetê image e, babetê Klasê em dê mihawelê kin ewan jî daxilî moculê kin da bi tir babet bo me rontir lê bitin. Heta xeleka bê bimînin bi xêr û xweşî.